Итөкүрүнен күндү сака сирен олохтоктору бүгүн эделе күнө бээтинсе, бээтинсага биһиги чепдик бирини көрөбүт онна истебит. Сака сире бүттүүнө сака телебидениетин, сака радиотун көрөлистер биһигиннин бирге болар гытыгары. Бүгүнкү күнгө биһияка ылжыттыы келлилер. Жукускайдагы республиканскай клинической балыгаттан гастроэнтерологической отделение бараха Анна Михайловна Постникова, онна ревматологической отделение бараха Ольга Сергеевна Иванова. Күндистәчәрбит бүгенге күнге биге илҗитәрбидән гытта аргы гайдык налан оларын кепсетиях бит эге бастан кепсетине өйдән җүлән истән бараңгы тоттан ыйтыларда гайпалла кытна үс төһмәктән ыйтылар бытын ыйтылар гытын ыйтан сагаларын. Күндистәчәрбит оныттан бу ыры билеңе кемгә тубы көһәнгә кемгә көбән таксары әлбәк онан бука ден ага хаста каражаннар ылжалар ден болбатак билидоробияны олох эрдеттен көрүнүккө көнөрүнүк канада олинотун кимди болуң билген бирини радионун улатындарын истин онтон үскөтө көк экранга көрөлөрү палаккытна бучаска бегинин бирге болар гыдыгары ылжытар бар үтөкүнүнен Бу биека эге Жукускайдагы республиканскай Келинжиской балыгаттан ылжыттыы келлигит. Бу бүгүнкү күнгө сака сирен жонугар эге тун баягыт идагатынан бу ыргылар тустарынан кайда карыстаны көбүн туунан кепсекке турдага деп учаска. Отон бу бастан бигече балыга туунан билсечи битсе, буну балыга туунан кепсерге дегерин рабын. Өтө күндөн күндү көрөт истечилер. Беги балыгыбыт урут городской клинической балыгы ген аттагыта кендеки атолар ян уровень үрдән үс уровеньга таксан республиканская клиническая балыгы ген болон турар. Главный врач Васильев Николай Николаевич, медицинская наука кандидата. Билеген биллеринен бухамсык турарынан хебестен беги балыгыбыт итегырыга бу коронавирусная инфекцияга лидерынан хаджар. Гарахангары хактар беге касаталлар коронавирусный пневмониялар жондор беге болана раз чистой зона гөлелибит холобра мен гастроэнтерология отделение тыгарылыбин беге отделение бут эки тыгынча түйтсаллакка мусустар эгге арылдыбыта отут койкага хебиди сәйбет капиталин михална николаева ден медицинская наука кандидата Беге үз бірас болын білі бейт, отут койкаға күргласуточны ғырықтарым тейбейт. Манна боллағына іс орган, ас бұғарар органларын, оғыз, күрттақ, нор, ғырылақ жонлар беге қасытан әмтенелілер. Бұрдыра, ғыджар, цұрыстақ жонлар. Опсайынан әлбәқ орган болан, әлбәқ патология. Лах жондар беге касыталлар. Аны манна дагытан эттекке беге отделение быт. Икки тыгынча агысыллакка Россия үрдүнен самай научный отделение денге кесебите. Бастыкы местене ылбыта. Беге научный руководитель быт, салаятчы быт, профессор, медицинской наука доктора Людмила Григорьевна Чыбыева. Халактатынан үлеп бит. Онна әлбәх 5 кандидатская диссертация комиссия мете. Урут 2 тыгынча түйөт 3 жыллакка Москвага ытан колубары главный врач бит бегине көгөлөгүнөн суточный pH метрие деңе. Ытан үрөттөр хаджыбыта республикага бастыкынан биге биге балыгы бит келдер бите. Билеген анан медцентр, центр материнства и детства жарыктаналар. Манда бу методдан биге үстүс чеке кереңе кейине сутканы быга кемедемит. Үрөтөп бит онна элбех интернет үтүмүктөргө келбеп бит. Эти, ага. Ону таганан саңа методтар кирелер, колобра сага методтар деңе неинвазивные методы исследования ден. Эми хоруйтан халыктабы түйреттер хаджыбыта, онно боллагына тохтен. Кал на скрытую кровь, заболевания кишечника, оғыз ғырыта, билебеттік ағарын қайтақ әддетіне билеққа сөбейден колобрады. Ону тағанан күрттақ оғыз
пищевод, олата верхний отдел желудочно-кишечного тракта ден, буманна эми эрдетне кайдах билек көхөбүйден, оддук четыре йондар габараре биттек көсөптө, колоборитулус, колорор жоннор, эндоскопия тахуох жоннорго да, ор йондарга, эбетер хорохор дерге специалистар хуох болар, олон эти неинвазивные методы исследования денге эндоскопической исследования оннугар гастропанель ден метод бары бит, онны билбип бит, ага, онна ол методы келлерен үлелихи жуп бит. Биркемге гынан баран стационарга ол барбата бит, орду кете орайонларга деревине кабар ебит. Ондук көчөй болу бит дияна бит. Четокордук гастроэнтерологическое отделение тугунан кылгысы кистян асты бут, онтон билген бихияка. Бу ревматологическое отделение тугунан сырдатыяга Ольга Сергеевна. Ата Анна Михайловна пирин курдук, бинемия Якутская республиканская клиническая больница тагджавын. Ан бастан ревматологическое отделение тагынча 9-9-9 салаха 9-9 гаралы бута. Ан бастан то кардиологическое отделение игнен люлирета. Антон сыя бая ревматологическое грала джоннур эльбен. Ревматологическое отделение ян уже тоспаралы бута. Оннотон үлелян камсан билеген бегон койка алулибит, онтон билеген пандемиянын хэбэстэн отут болубут. Биге бэйбит брастар беспит эти отделения. Антон эссе бу тока Янцы КМП ден Якутский научный центр комплексных медицинских проблем ден балыгага эми отделения алдыбута ревматологической хүрбө койкалах. Онны мейке брас үлелир. Ол таханын оттон амбулаторный приемга ревматологтары поликлиникага первый икону пятый баллар. Анатон чахнайга мүрүлі хамсы хэджалар. Овсе то бэйбиттан хал бэга хоқпуд, онтон таққабуд. Ол хигер өссеттон беге улухан жон брастыра болақ бітте. Онтон өссе кыра олар брастыра дескер ематологтар ден баалар. Кенлер әметтон ағаяқтар. Ото тоғы ите идаға ағаяқтар, ағаяққа дей? Эбетер онды көрі көрілер ду. Отчөлігет бар болақ тақтен. Ата ревматологтары манна бәйті республикейтан тахарпад. Холобуры үйрен еқын барар болаққына. Холобуры атын корокка баран үйрен еқынна ады дейбі күрдік. Оныттан ревматология улахан оттан бәйті мегарханларда ақпылады. Чынгар әлбәқ кейі бүлбәт бары тоғыры күрджағыстыр ғырылары дейханылар. Оныттан сүхе қарага жарден өйдіулерсе. Насамам деле бігеқа улахан органнар бары хем бир оттон ылжаллар деп көрдүк. Ырханайрылар эме баалдар. А так того гаяга идеянын оттон 90 тер кагам сох, то потому что ан бастан бир отделение бар это влади. Он ревматологтар улахан үлөлөрүн отто терапевттер алынып бутура боло. Ага, билген отто жондор де үшөйдүк билен истенерлер баалах. А так элбек кехни көстөйүн ревматолог пин дедах пин алты гой дилер. Реаниматолог кын да дилер. Ага, анан чыттан бүгүн отто херде тасалах пагырктах бун. Ревматолог эрлара усенен туку хайдаган дилерин жондор дилерин көрдүк. Антон Анна Михайловна эн иден үлөхтөрө төхөл бактыры. Гастроэнтеролог дем болалар да. Гастроэнтерологтор эми урут колгора терапевт. Кинер үлелерин толорун олор бут. Ага, онтон коют гастроэнтерологтарын бу маннагы мединститут итен тахарар болан элбети бит. Ага, точно хаспытын билбеппен гынан баран биоделенияга колубур үйөбүт. Оны таханан детский центр, медицинский центрге эме цамитка отделение детской гастроэнтерологии ден бар. Онны ме агыяктар. Оно таханан терапевттер эби үйрененнер гастроэнтеролог сертификат алганнар, поликлиникалар көлөлөлөр, поликлиника кысым бар, гастроэнтеролог тиер. Орайондарга бар болу үчүн. Улустарга бар болу болгон септи. Ага, онтон кырдык тааны бир улус себепкелери колобура улустан кыгалгалак кихи келлегене эгини болорду эбидер кандар атын балыга барарды. Урут беги городской балыгердах петине кораттагы коратулук тахтарын оттук. Эмтирети бит, онтон кендеки республиканской болух бит иннеттен дагыны орайондары кыттуп сайынан амандык ыкса үлели бит. Ага, оны мандык кенеттаққа тоқтен. Билеген орайондартан келелер егер телемедицинская консультация ден нөңе келелер. Олата боллағына орайондтан сұрық сұриялар. Эбетер телемедицинская себес күддің видеоны, себес қолбанынар. Дезаявка беренлер, хебедесе бетер тақсалар, хебедесе бет
Ага, оно көрен Капитель Михайловна үйретен баран, бұ кеге манны бейе қыстатсанарыны кейрен, әмтенен сөп әбет, әбетер местетігер аннара бейіғы толуыз көмтен ден, түмі көңіран ұттағына кенелер манны саны рейсінан ұтықтырын сөп, бейлері кәлеқ айыннан кәлеқ түрін сөп, ұпсайынан жа ұрайоныттан кейрелері балайын дәл бәқ. Ағында скораттырары ден бол Чоңына симбир ылағат тен, нексі бәйәнен егінді болдыр. Бәйәнен әддеттен, әрдетіне кепсетен баран, тойдақы білеген плановай әрі бөлін ұйдарылы бұд. Орыт экстерін өлелері беп болақ бұдына білеген плановай ден олады әрді кепсетен әрі баран керелдер. Ор көкіндік скорайынан келбеттер. Атон білген пандемияның хебәстен олақ барыда тұқтық. Аға, чөткай антон маннық предписанны тұқтық деп күрдік. Если олақ ұссаллақ, олғандық бірге бейт, кейін бар болағына, бейге қола бұр, ондық ола бұд хем бір әп, экстернадылық бұдын әп деп күрдік. Атак, в основном, барыда планава ме, сұрыттыралар, ұлыстан қола бұр бәлерін ұчысковы терапевтар әриен, маннық кейлақ бұд, маннық өтер, маннық тендер, әме заведушы күтті кепсетенлер, сұрыттыран бача чехлаға кәліғат тенеділен көтен кәрелер. Ұлыстар әлбәқтер тердон бірген, баштеш тұғар әқтір бұд, ұлыстар, алтын бірген көріттір. Өтчоғына атын клиникаға құрды кәйеқі мен ұжыраттақ та әбітермандық олып барыды біременен дұ. Кирәйін, кәләйін, әйеқі приемыңа? Бейеқі болана поликлиникаттан кәпсеттіқтеріне ғонна тұтып ұлабыт дек көйіп. Оғынан баран анализтарын тұттырықтырынады коронавируска. ИФА, ПЦР анализ тұттырылыр. Үс күнттен ұғы-ұқта ғынтойдыры. Оғына қолыбыры дататын әдді күнін жылын бұғарсан баранлар керелері Ен балайды түргенне кереллер. Наға онда кәтеспеттер. Он түйді тоғы ұлыстан әлбәқтірі болуы. Қолбары сүйеққа. Сүйеққа ұлыстан керәтчілімді. Антон, тоғы дейтіққа көраттар амбулаторына көрдірін әлер бұлайды. Кенер қолбары бұл ұлыханның бірге әбетақ кейі қолбары амбулаторына сылжар бұлайды. Ұлыхан стационарнайға показанията қоқ дейіп көрдік. Олеген кенер әте платный клиникаларға бәлірі ұжы постоянны ғаджыр арематолық тақтар, әбетер бәлірін поликлиникаларыға. Антон, ұлыстар барқсаттар кенерге ұнық возможность қақ бұлайды. Қораққаттың келен көрдіріне әқтейлер әрәрі. Анта меда хатча дейбі күрдік. Үксі ғыджанығынде. Үксі ғыджанына ол платный клиникаға да барарғар онны ме құрттырағын, бәді біремелек, олыр-олырғар әмея хатча срестуына да дейбі күрдік. Кепсетебеден салғы ұтыяқпыт, жаттан білген бұ реклама тұқтылы кәнеттен бігеге ұрылар тұғынан ұрытыяқпыт сөп, онан күнді істәйтшілер бүт, күнді көрәтшілер бүт, бігегеннен бірге болар ғытығар ұңыра бұт. Чепдік бері, әйқанан үлелер, бігеға үрін қалаттақ аңелар бұт кәрінлер бұ қайта қарыстыны қөбін ұры тұғынан кепселлер, епселлер бігегеннен бірге болын. Әшетігіл бұқа барғытығар етістің әғарды саңа қолба мұтчан бары палақатына бігегеннен салғы бірге болар ғытығары. Чәбдік берін, өтін білдерін көрдіқ қаз бәйтін сәқсін, бігеға үрін қалатта қаңылар бұт кәрінлер ғыл жыттылары. Жеттін бастан тұқтен тұғынан көпсетей қабу, үрі тұғынан көпсетей қағып, оны бастан че сүйеққа керек қа. Сүйеққа үрі араға әлбәқте, оны тұнал тұғынан сырдатыры. Ага. А то обсайнан ревматология ден ите эпидем курток жаннар бары тоғыры кэджағастыр ырылыра дегеннылар. Ануттан қомайоқ иген утары бахарын етекпін бағарауын анлык болбадақ. Оғылыр да бағалар, әдерттер да бағалар, отто кэнешні үксе хастақтар дәлбәқтер дейбі күрдік. Ануттан бахарын кепсир болаққа обсай ырылар бұд әлбәқтер, олыны қолобыр икі категория арыраққа хэпэ. Халабур бастакы ден әлбәқ кейі жағамы істері ден артроз болу. Артроз ден боланы де рукуада, білген боланы остеоартрит ден. Бұл үріге боланы халабур кейі тас жайыттан дебі күрді халабур кейі травмаланан, ете тұмныян, опсанан ете сыйға спордынан жарықтаны, оныттың чөшелері менопауза кәмегері климакстан баран гормональный сбой, амен вишес опсанан бұтарыдыттан, тымыр кертейді. Тән, қолыбыр сүйеққа скелбетттен сағалан, бұл сүйеғы егер бар қыряштен орган мұт қолыбыр кені әлейді аджаныңда ден болыр. Де артроз. Аға, ол оны де артроз остеоартриттен аттылар. Ол қыряш бұт қыра-қыралан аджанан қолыбыр кегеға уже дискомфорт өшкір.
Оно джиннер была джиннер того хают келлери ден хэп коллаборатор стах джиннер. Киндер была она были анбастан нагрузка гаджар там лестница нан тағыстын әбітер ханнара баранган каратык сүйрем деген сүйрен көрдүн ки хаджар кәлбитин кәне арай сүйрен каратык нойдан гаджар. Чанто хаджан баран бәді аған қалыр. Но кіне опсайынан мандық баран ехер болған әте степіне ірінгенінің көрілдір. Опсай төт степіне ақ болар. Антон холобор 104 степіне кәртейдіған әте жанлар баран эндопротезирование ұңыттырылдыр. Сүйектерін олардыралар бәді. Олады холобор бұл әрі опсайынан сағалынан барды дағаны кеніне холобор чағы көрдіктен әдірлер. Индиндікке ажо-ажо бара тұрар дейін көрдік. Тарғаммат холобор кене артроз бір сүйекқа барын сөп. Холобор бір табыққа да. Әбетер болғаны кене одновременно холобор бір келім қаста сүйекқа барын сөп. Олы мерастақ дейін көрдік. Оны олынық сағалан кене чағы көрдік ажо бара тұрдығаны. Кенелер түхіннен әрді кәреннер көрдірінен түхіннен әрді профилактиканы ағалылылар. Хочынан ол чағыны либо тұқтытық қойып, либо бұтардық қойып дейі көрдік. Оны, как правило, білген жынныр ұттан қойып бай кәрелер, хаста ағайын жынныр. 2-3 уже степен нәқ кәрелер, оны ұтты кәреннер әм көрдіңдер. Әмтен ден, укол тұр орағатту, оно ол аджамыт хряхы, к сожалению, тугунан түйінер бәккен. Бастановиканың баққын маққын бұлайды. Олеген болғаны холобор профилактика, чтобы стадия тула апатын радиевік күрдік беге ұйдабыт етеуліға. Оно джингер наға бір стойыры бол батақ, потому что үксе жоннор инвалидность кәтелер бұлайды бүдегер. Бұл сүйек көйен қапсават ем болан қалар. Жоннор олеген олықтырған качество да күтчер. Олеген бір улхан раздел. Ити артроз ден хэм. Оно хам это главный эмтени ите онну кайлах тохтагана эмп чудо таблетка хох тохтотан кебихер. Антон атак самый главный физкультура хамсаны ден. Олихин болана джоннор готтон этих канада джоннор уяхандарын улатаннар баттарын күрдік, онына джиғаларан қал баттарын күрдік, күру қамсын емсіне хаджаларын күрдік. Онын әміске алылар дағаны мен бүгін фитнесті барабын үттен баран холобор сүйрен бар баттарын күрдік. Онын аттын күру кәтелер хастағы жаны. Чағаны мен қайда қамықтақ бұны еді, например, скандинавскайда. Ану қамар болақытына күру кәтебет, до первой боли деп күрдік. Холобор қамтын пусть 100 метрі, пусть 200 метрі деу күрдік. Аны қаратық тоғыры дискомфорт үрі өскәді тоқты өт деу күрдік. И қара-қараланы ұны көтчен барапты. Оны тұн тоқтен ұны хамай физкультура демек болағана, абышны физкультура бол батық, лечебны еден физкультура. Олады бұла шедяшы еден. Холобор хорохтар тобуктаргар хамын бұралар, хорохтар председаниялан керен бұралар ең. Онды кейін алуқ хатамбат. Шадяшай бұд ең болана хасырдаттын хағалыныр. Холобыр хасырда сөпке ұқтуы ден. Хасырда холобыр кейі ұқтар. Ұқта таны, как любой техниканы күрді. Холобыр ғылыда ұппатты ден. Ол күрді кейі бәдін сылыттан баран бейдер онтын тұрықтақ. Ойын тұрықтақ. Оны ажы тұрын бұран бұ тарбақтырдың сағалан, кыры-кыралан, имитен, бүтегер атаған тарбақтырыгар дылы тиен, имитен бүтен баран, имеринен баран, әме мұнны қалан дәлбе лимфодренажный массаждың болар поверхностын. Хәп күшкі тұғыда меппеккен, просто ажы оланғын имеринәнген тоқ бар, қаңын бардың сүрек қардылы аңер күрді қаланғын имеринен баранғын бейдер онтон ану урод артроз офсайнан біле менопаузы кәнетті ағалынар дейін еді. Хастағы жаңғы дейін болады. Биоғонлардан, түрдің бестерден ендеу күрдік. Но білеген әдерчі ұжы болды. Әрді ағалық қанады болды жа? Ембір қанбыдық, мапсадық бұдың нады болды жа? Ато, если признаки есть, если чувствуйдур болы қатны сүйек құтын, қандығар сүйек құтын чувствуйдур болы қатны, олады уже надо профилактику вести. Жәрі, онтон үсі халғы көпсет яқан Анна Михайловна. Онтон әйеқа жә, самай бұ ән идағар, хамай менлік туақшы, атыр бұт үрі деққа жә, жон самай елжір үрі тақандығы. Беге органдар бұт әлбәғі бәп болан, қолы бұра бұ ғаджар патологиялара әлбәғ. Бұ егер амбастық еместіға ұрут язва тақсар әбіт болдығына, білеген язваны
кайдылар дихка хэм дойдудынен, то дихка кенебричинэте хеликобактерная инфекция ден, бо инфекцияны эмтэн, эрадикацияланнар, кенене өлөрөннөр. Язва биричинэтэн, кене түрүөтүн суох оңорон, язвалах кэхэ билигин лаппа өтчата. Ага, онны туран буллана маннык хеликобактерная инфекция тугунан кепсиэдэккэ, маннык хеликобактерная инфекция кэхэ куттагар олорор. Онын да кейкі сұлотының үлдетен, агрессивнай маннық среда оңырын, опсайынан язва, эрозия күттаққа өзгері түргетер. Дұқ қолу бұры бұ стрессовай ситуация бар болдығына, сыйға ғыр болдықтарына да, тоққары ғылы еғірттақтарына айте бәдді бөңнік өзгір. Оғынан баран маннық қолу бұры бұ кейі наследствені әме ұрланыр, қолу бұры бүкеге жоннорогар урут рак искенгерлах абит боллахтарына хеликобактерный инфекциялар жоннору хулы биоредикацияны бехет булгучытык бытынады дивет тоге такка бүкеге язвата куртагар кулы бир бар язвата кухаган искенге кубулуян калын сөптеди антуран бу билигин эволюция заболевания ден бар эволюция ден кулы бир урут былыр же атын гырылары бит бастык эместе атаксары бит боллактарына хебилеген бихи карык бытыгар бу эволюция бара турар. Бу ага яхыллагыттан хүлбетче отучча хыллагыттан бит ата бастык эместе ага язва турбыт деп боллагына хебилеген бихи көрөн туддак бытына язва уже мелейтте. Ага хеликобактерная инфекцияны эмтеннер агайттылар лаппа. Ол гынан баран бу инфекция тохлы бир бу искенге онкологияга агалары биттен дене теребип боллак бутна. Ол хагана былыр антисанитария кемигер бу инфекция наоборот жондорго көмүл кеймаха көмүлөспүтө элбах эбите. Тойтака кени кислотна үддетер. Бу кислотнас үддетагына тастан кирбит инфекция бактерия өлөрөбит. Бу өллөгүнө очогон инфекционный гырытарганара бытаарар ага йөрөбит. Ол аты боллагына кени олонно кемигер багарнадылагы бите болду. Хебилеген кихи үйете ухата инфекционный гырыны кыйдыбыт дегкөп, тетек урукку токтору гырылары да. Олеген боллагына бу хеликобактерный инфекциялар жондор уһуннук олор докторуна билеген билбиттеринен ол искенге кубулутун агылын себебит дегенип. Ону таханан билеген кулубура бастык эместелерге тохтен бар быргырылар цирроз печени алкогольный цирроз печени нагальбех бихека именондук жондор аталылар она ожирение печени заболевание печени деген холубура бу аргы содолуттан келер эмнегенан бу кухаган жалдыктары кыттык сууккана да арыгыны хер олох көңүлденмет тойтакка оддук бу коту районнорго олорор упсенин коту дойдолуктоктору да ити этиловый спиртка арыгыга устойчивый быт суох быр быт эңин олунне эддекебир эддемөлтүр быр катыта ден болор катан калыр олато холобро цирроз печени ден боллагына быр организмы растаба, токсинтын растаба дейін болан қалыр, обсайдынша необратимый процесс болар. Қатта дағаны ұжы көмметі. Ол ғынан баран бұғыр наға қолыбыра ғырыта наға өр білі бәкке ғыджар. Қолыбыра төхе дағаны ол цирростақ бұл бұттарын хен бұ жонлар олық наға запущеннай олық қойыт кәләлдер. Тоғы тоғы детаққа бұғыр ғыджы бат. Бұғыр нервный окончание тоғық, кені ғыджы бат. Олен жонлар біл бәттер. Гаджар охоғас, уэс, куттах, да? Огынан барам, жонар қолу бірақа енсөп, гаджынсөп. Бұр гаджы бат, олеген бұ бұрдақ жонар наркоитан кәлелдер. Анализтарын қолу бірі туттаран, сахаран, ұжы бұрдар улатан, асытнам, бітті. Ити қолу бірі кені ұратыта, деққа сөпті. Жікте бітті. Оны тағынан ажырене, печене ден білеген нәхәл бәді. Үйе тұқары, кеха иммақ олар бұтын тұқары, ұрт асты бәді бітнар. Билеген боллана төттөрөттү болду. Асна халбех качеството олох мөлтөтө. Жоннор боллана токтора финансовый өттүгер мөлтөх болгондар чапчикетин лахадылдар. Чапчикетин лар болгондар кулубуру бу упсенанча ырылар. Качеството ага алганнар ожирение печени. Олата быр
сыйгах кобулыйан калыр. Улаты кене холубыра, кене улатар, кене функциятан хетерет олар бұд. Бұ маннык кехе билеген әлбәк холубыра аңарда сол, аргығы тәрі кехеден бол, батақ наха чүгейдік, ахара чүгейдік, әлбәктік, әветер избыточна ахыр жоннор холубырын кәмек әлектерімсе. Байдық тұқтық олыран ахыр жон, аны тұран болланы әбіхет бұ ажырене печене лақ кехе, олаты бұры сыйы бол бұд кехе, суан болар ден бол батақ. Олаты болланы чохолубыры бехеге өбігілер бітін олан көддіққы, сақалар астара түрі таспыт бұрыта сұйлағы рылағыз. Оны қолы бұрыған егін, ұттым бұқайдақ сұйлағы рылағы ағын олар бұттыр еділдер. Оны бұллағына, әппеті бұллағына мандықтен болар құрыя. Кенелер оннық ағылылар тоғы детаққа олықтырын ерде білі оннық. Кенел физически күстәқті қамнан ағыджалар. Олаты қолы бұр әтікені избыточны қолы бұр туғар әттіктер келбеп олықтырына ол оны қамнан, емнен, өлеленен, ұматан кәбер. Отты оңына маннық қолы бұр ағар әлбі ғымбір бол батақ. Ғымбір қолы бұр кенел бәйлерін рамкаларығар, нормаларығар ағылылар. Хебелеген болланы қамна бақы олар бұл, телефон, компьютер, оңнығынан оңнығы әлбәді. Бұл кейстес тұлыр оқырдық жағы ғана там баран сәп, бұтын біреге істәйтшілер біт, күрәтшілер біт, таңын өттіне мен сәңәр ол ұрылдыру болу дейін. Күнді істәйтшілер біт, бігегінден бірге боларың, білеген рекламаға тоқты бол бар болар, ол кәнеттін өттін тоқыма әйтларда ғайын болы қатны берәрің, түліпенлері саната бұн 32-11-616, 32-00-616, бігегінден бірге болың. Күндіз тәйтшер бі, тұттың бұ жас кеп, бұл түхімәққа бігеге екі түліпені ұлыққа, әп, онтан түліпені ұлық бұт суаға, мек әпсістер бі тәлбәк манна. Бастығы істәйтшені күтті көрсі оққар, ало. Ало, дұраба. Әріне күйтен кәтәр, сәптік бері бет, әпілге тақсы бұдыңдан. Үрдәкі үндері әдегауына, онын әпілге тақсы бұдыңдан. Анна Михайловна, Ольга Сергеевна, үті күн болықтын, ұл солдаттан, сандаман жақынат. Де, Индира, бұл жонлары өстен құрарын надала. Әттімде. Наға сүйедік, лоппа ашытық, бары кәсілдер. Анық. Онан мақтанықтың бағыры бұд. Де, бейір сақалар, түйіс айылқал ақшырға олары бұд. Сайымы күрімі сұруы бұд. Де, әптікі көрдік. Үйірі бұд сүрдәқ, әрдәқ. Оны бұл осовенна түйі жонлары әм сағалдан әбет. Иті әдәр бағайы Ольге Сергеевна бапұрыстар. Жада әдәр кейеға білейген, оны кейі үйірдің табаты жәткен. Толқыманны бейі бейірі мұнақшыя бұд. Иті қыряш жетін жет, табуқ шебес кетеген. Иті көмірді түстеге. Оны олланы бейіндер үгістер. Соғыру баран темір олардаулар. Онтығылары әптіреасиялерген, онда темірдері сұйынады ұнарыз ке. Тоған бейге енді көй бапынай. Әбетер, іте темір ола атындық оңы ұлладды жет. Аны кемияға Анна Михайловнаға. Анна Михайловна саға талбар қотына әбеккен. Белінді оны дүрін Ике хранительский гори бар. Куртак, вонна, нор. Сөп. Ите гориллары иитенге әртігітті. Кома бұры, саға кейте итеке горига улағына оғыстары әтті. Вонна, нору атынды қайда оңыраллары. Бұ қайтанда кейте куртак ишкенін лазерінен көйе біткен. Ол онлық кейді ді, мақтал. Хеп, әсік істелепен бар да көрсеқтары. Алло, дыравыларым. Бабыға күлтік болаң. Мен қанны барамын, қанны санаторийге барамын, әмтен яқсын сөгіл. Әйтәдөйт, бұйдыдың. Әп, түліпен ұл бапыт сөп, мен қайылынна, манда кәпсер бі тәлбаға біт аған жара. Чапа бастан бұ, қанны көддірі бүндір.
Так, улустан жавни да балахте. Так, улустан жар балана отоны кине анбастан тяхолохан степеннян ембит бэппин балайди. Холобор кине аджанныта тяхолоханын хэ. Ана холобор сихуэх болла дағаны, гаджар болла дағаны, хразом бо артроз эбит, бо псайнын ревматология бит тереме сыйха хэ. Потому что травмалар эме бар болалдар. Холобор сихуэх гаджан сағала тағана, кине хурупкай байы болан калар. Олхин киһи эбэхэтин наханнар суулан түһөн ду, эбэтер туугары дүгэр кэрэн түһөн ду надата хохкола бор киһи туугары травмиры дуругарсэ. Олхин ити кракы сибэскэлэр, ин бысталлар, аджаналлар. Олхин в итоге комплекс болан калар. Хола бор бу хряхад аджаналлах, хибэскэта да бысталлах, менискэта да достулах тэв курдук хэ. Олхин биһи буланы те травматолог, ортопед тен коллегалар бутын кытта биргөрөлүп деп курдук. Колобор мени ревматолог быгытынан көрөбүн, если бу аджаныттан воспаление такып болгана, колобор ал иңирдери испиттер, тобуго уламмы деген болгана, мен, конечно, ал менен тибин, ал воспаление тустабын ревматолог быгытынан. Антон уже снимакка түгөрөн рентгенге көрөн стадиятын быгаран, тугат жамбыты ту, тохту надо болгана мырты кыты түгөндө. Бу травматолог ортопед өссө көрөн наада битте тагына биги кинерге тахпытына кинелер көрөннөр бахараллар операция наада да хохту. Холобур бу менискатын операция рек канада ду, эбетер ол эндопротезирование оңрук канада ду. Деп кинелер бүтөхек бу прохо кинелер бахараллар. Сеп олоттунан. Антон, если келен көрдөрүн ёкотун реабилитационный центрга келекатын барар болоқатына билген пандемия бирэметинен точно бу балыға өлелерона точно ларден калар этер кыгам соқ. А так болан айтем, Рихарда зорген келем баратчылар, оны бихиха бәбіт манна санаторийдар бұтамия балдар де холобур үлелелер де. Ол путевканы кинлер бәлерін участковай брастырыттын поликлиникаларынан через оңыттырын босқо тугунан страховкаларынан келем барықтырын хөбін білебін. А так ан бастан, конечно, браска коллекторын нады манна. Бу сандаман қыряш дені итті жеде, темир олықталдар деді. Ага, иті кені болағана эндопротезированияны итті болағы, хап тоға бігіге соғыру барын әмтінәуді ден. Джигар онлық бол бадақ, манна жекускайға мия нахан шөйдік оңыроллар, хап. Ану болағана кәне білер біт күрдік босқа бардық очыратта. Оно была на боско меньроллер. Ага. Оно атында идуга тагана сагору да баран, холобор Новосибирской га инде, үксүн баран келен оңотторолор. Ол онна ме холобор боско баралар. Эме по страхованию. Ол онна барарга манна республиканская больница номер 2 деңге, травматолог ортопедтарга келен консультация канада. Кинер көрөн баран кыржык бу кихеха суставын улартык кана да бит операциялык кана да бит тектерине кинелер кинеха табыгаста херинен или бу беремега канан квота чугас келеген септе херигер ылымнар очаракка тороролдур. Ал очараттар, конечно, тустугунан хеп холобур согуру то үксүн бараллар дие тоо жета кочарда кара. Түргенлик тиелер. Антон маннагыга булганы угун согус. Анын басқа бар дене тепкен бар. Барда катчалак болбадык. Антон Анна Михайловна, бу курттак оно нор ырыларын эттеги. Курттак оно нор ырылары ден упсайдан беги балыгы бытыгар, отделение бытыгар бартын комплексна көрөбүт. Аңарда курттак ырыден болбадык. Аңарда согус нор ырыден тустугунан болбадык. Кеги ден робот болбадык. Кеги ден инчагайттаг бүтүн сылай комплекс боллага система боллага де олин болгана беги холбура кирбит жоннору бараларга диагностическое мероприятие табыт кул анализдерин алабыт бу анализдерге аңарда сол беги холбура куттаган эре көрөр болбатахпыт бу кеги вирусный гепатит так то ден көрөбүт онкомаркер туттараллар воспалительный процесс бар дугухту ден явно кистелең процесстер бар булуктурун сөп анемиялах дугухту ден үйгө койдубут дугухту ден нарын аналин иккер каңгар бири бир келебит бүйрүн аналин эме көрөбүт обменный процесстер көрсөтөр холестерина глюкозата да ону тагынан колубура бу ревмопробаларын эме көрөх бүтүн сөп куттахтарын көрөр бүтүгөр аңдыс куттахары болбатах пищевод синегес 12-перстная кишка мекөстөр аны кытта буллагына ого көрөр беретер битигер прямой кишка сону хогос бүтүнү көрөбүт кулубура эбетер буллана эригоскопия колоноскопия биопсиялах болон сөп болата клеточный уровеньге тие
холбры верите бит. Оно таганан буки калгар, улату койютугар, кистелян канг бар духух тудине мию көрен верите бит. Манна иктерен аналихен көрөбүт. Узилан куттах бардарын, нордарын, вестерин эмие верите бит. То есть холбра аңардас буки исере бирере органын көрөр булбадык бит. Хим бир комплексна бардын көрөбүт. Холбра онкопоиск дук болон сөйөп да. Эбетер жақталларға ол малый тастарын көрек бүтін сөйіп. Тети барыта по показаниям тұқ барынан. Оны тағынан қолуэдегі ұрхан ұрғақтар, бейхан халбақтар. Анда сол таблетканын әремтер болбадық бұд. Оны қаны күта бұд қолу бұрады. Ген инженерні терапия бұд. Это бұд высокотехнологичная медицинская помощь тенге кестерді. Ити барыта қолу бұра күджік комплексна ыдылар. Эннеге нан кулу бра кит бичен баратын көдөрүктөрүн сөп. Онтон биги бу Ольга Сергеевна артрит тууна көрсөтөктөй деп үчөсө. Артрит туунан тоохтен этем деп кине. Тоте эпидем курдук опсана реуматологическая гырылар аттан чинди группалар карарак кап тепит. Барын артроз туунан кесеп бит де остеоартрит. Бирин болана то опсана воспалительный артриттер тустарына деп барам. Воспалительный артриттер ден болана холобур кирер ырылар реуматоидный артрит, диетический артрит, анкилозирующий те болезнь биохтироводен, да? Ол тагар өссө системный гарылар балар, системная склеродермия, системная красная волчанка, он өссө васкулиттер киреллер, геморрагический васкулит, индем курдук, ха? Артрит такая, сонен джиган халбахтер, вегенера инден. Антон, джоннор, он оттон, я, блин, тубит беттер дыши была, да? Тон бир курдук, обсе оттенен билек кахэп, канам батон көрсөтүп бете кордук деп көрдүк. Так бу артриттерге болана тух болар иден. Холобор если артроз тетека артроз бир сүйөккө или атын каста сүйөктөргө бирге бу тас жайыттан сагаланар керек болгана артрипут болгана кеге исеттен барар. Холобор болана бу кераспиди кихияка клеткалар балдарча борстойдук этте кахап эти вирустар бактериялар кидахтарына жакинлери хразо мынык атакалан сабат үхен алжатан бу кихига жабатын тухугар үлелер клеткалар балдар ал клеткалар бут болана канды кара мамиенга кинилер болгана бэлерин клеткаларын атын курдук алынар болон калалар се оны бу атын тух жер кихекенлегендер кинине бараннара алжатан кирен бараллар. Оңдык алжатандар бәлерин же клеткаларына жаталар. Бәде аны холобыр эрематоид артритка ол сагалынар же сүйөктөрдөн. Ол клеткалар сүйөктөргө тиендер жанна улухан хэри болар. Же ол хэриттен хаглан бу воспаление деген же сагаланар. Холобыр сүйөк ийер, сүйөк кытарар, сүйөк итиер деп курткса. Ол оңдык итиндик именно сүйөктөргө болбакка хорок ырылар бытыгар холобур системными проявлениями ден аттыгытса олонук ыры боллагана даже ол клеткалар быт токторы ис органдары метакалалар холобур даже карагы сүрегы очогогу курттагы деп курдук каста органдарга нук барар деп курдук эти процессы воспалительные. Нагадыр кандык кирере бичип жогуна. Отчоону бак эддеттен билет тымны бакка үшүдө карстана жакканы да кая бакка да бир этигерин уладындар бакка де. Сөп Америка лама токто болду. Чи билген бүт хек төймөк бүтер көрсө бүт кома жок хен төлөпөн алам бүтө бүтсе бунан эри якка дей истерин көрөрүн. Тетимча хабири күндүстө чербит өтө кепсети битен салгыкка бары хога бир эти хүмөк калла Ольга Сергеевна чалгы кепсерди кепсеңиз биккен. Так халгы тону эттекка того ити клеткалар бу тиндик мунаксен калалары ден эттекке хеп билген аны комайо кеген точный информация ату точный билеликтер того тиндик болар иден хеп антон эделлеринен самый провоцирующий фактор это стресс тилер хеп холобур стресс любой көрүнгө холобур кихе тохтунара санарга бутту күскө долгуй бутту или холобур жаннор эмиске ыраарылар ахабат болон калалар эбетер кимера ылла даганы быкы хынтан эмиске сайынга холобур тайлаңга көтөн тиебиттеби курдук олоннукка жиңер бом кихе организм улухан стрессалар булади олен тоогара
тогоро улар ии таккары кихе ис органнарыгар ии клеткалар бут мунахсиян калалар дебит. И вот воспалительный процесс эмиске бай сагалынан барарсеп. Анто холобор те болезнь бехтерова деген холобор тох пары ыры барыта холобор сисырыта, например, да, бриген бара стеохондроз, та стеохондроз сисырыта анаха. А так сисырыла хате болезнь бехтерова деген ха эльбэх. Эрджоннорго даганы, чөйшілерге даганы, хэп, онна кене болаганы холобр, эдердерге жалар, тюдоннордан таққан барандар дейбі күрдік. Ол онна холобр сесыры дегар эме улыхан внимание урухқына да. Если постоянно беспокой кынар болаганы, холобр повод ревматологка кәлігі жарамия бар. Оны беге бәйбет әмтердәх бит. Базисный противовоспалительный ден, холобор ревматологтар тұттырым тербит. Бо әмтер киренер кейхе, бо клеткалар бұдыгар холобор диктуйдулар. Бо тохто, бо бегат, то ходу налжата хаджагат тендер эти процессы тохтотор. Олиен тэхнен эрдеттен эмтенен сагала, бо эмтернен да би эмтер биттен холобор олоры тохтан халар полностью, ремиссияга баралдар. Олиен жоннор оттон куттаны ухтарна да, ырых болан калык биттендер хорохтор брастарга хаджагат аваттар, диагноз тор хорохтор аден. На самом деле тэхнен эрденнен хагалар да хаджаннан шугай. Эйден хиттиту, кордуту, күндік речилер бит. Ага, сеп, сеп. Ага, онда была она холобур системный ярылар бутыгар, онна хорох джоннор ухумбайтык диагноза хохачалар, ха? Браз спогану келелер. Например, холобур температуралар атаккар. Хотя тохтаганы признаков ОРВИ нет. Холобур, хэт өллю бэттер көмейдер гэджибат, онна температуралар дейбі күрдук. Эттер егер улар егелар таккалар тирилер егер, холобур бас таккан, сеп, катары таккан, хэп, просто без повода. Ханан эра бутчыгнары гэджан, хэп, холобур джоннор кепсия тақтар нәмәне, түгөрі фантастика, нәне кепсия лорар күрдіктір. Манан ғаджы бұта, манан анне бұта, антон ихим маннық бол бұта, антон бұқылғағам ғаджы бұта, қарғам қатар бұта, температурам таққы бұта, енде күрдіксе. Ол онны көрілер бейенлері болан сөп. Бұ системный, аутоиммунный системный заболевание дед, ревматология. Сүйеқкенлері состояние тон тогора атын нык чувствует дур бахта бәлерин кыджык тогора меха атын бар дир болыхтырына кыджык это уже повод праска киен көрдүрүнерге сеп мактал же Анна Михайловна тон бу үс тахын тухунан кепсем дебетинде ага жаны кепсере беги холобору бу коту регионмут уратата диен колу беги ас бухарар бит олох атын болар хеп холобор эти учебник кагыр яллар хоуру арас исследование бегатын италлар чинчи эллер да огынан баран беги сака хелгер олор ачулар опсайнан че уртлах бит тога жета ка бигер цо мутатын да атынны кагы бит үе тухары беги холобор еттен үеге аспыт национальный блюделер бит болай де төрет аспыт холобор биллер хеп онна буллана хебилеген колу билинге турукка алан көддөккө жоннору алтаттан кие ахама дилер ону тагынан буллагана жактарлар колу бирети гормональный препараттары хел болуктарын сөп ону тагынан сыйга ахагынтан болун сөп да битер наследственный эме болатчы но үксүгер буллана колу бири жоннор сыйга ахыллар ритм питания деген кехеллер хеп колу бира кехинар бир кемге ахыктах бир кемге организм холбор бабачаларга уже мен аскалектах деген кетеген белем турар хеп онна буланы ас кетпет хорук чонор күнге бидер ахыллар хоруктор көйнү буга токтолуу ахыллар да хоруктор буланы күнү буга абакка гынан баран түн келен хеминен кебелдер холбор теми сыйга хеп төхөннөн бу кулубура ахылык эккадыгар интервалла кетчиге ухунтаганы хочоннон кии үйе түргөнү койдор. Койдор диен кулубура кисел курдук болун сөп, эбетер желе курдук болун сөп, онтон койдон пластилин курдук, замаска курдук болун сөп, онтон таска кубулуен сөп. Ол онлук болар беричинете диен кулубура ордук тебелеген эти павальна зош тенге правильное питание деньги жондор үлгүдүлөр итүп олгынан баран соруктор наа агара түйөнкө бехеллер кулугур улу хабаттар да чыктылар ага дие наа унга чыктылар аны бу кеген кас бидди кеген атнатын боллага дие кими хара бар кечиги чүй болу
холбургунда кабакаджан, вистерокойдон, хасада, миспейдан, улергер барароларан ахабаттар. Иньяганан буджаннар, вистерокойдо хатан баран таска кублир. Антуран буллана бихека, бу бихегериуга мутагар, нахальбех эпирессия, итуллар, бу халицистектемия, янтасалита. Онна буллана хорогорча, албантас пармул, ложные камни, хмнас. Окей, улан қалын сөп, сөйтен қалын сөп. Оғынан баран өзі аппарат өзі құлыбыр бәйті білер. Бұ кеге таға күджік тасту, әбедер ұлпыл стилин күттік көйді бұтыр әттіктенді. Олейін болдағына жонлар бастан ұты бірасқа тиектерін ады, біраз өзігі ұттағына анализтарын тұттарылар, ол консистенция жылчыңынденді. Оны әтендік қынанлар опсайынанша өз тастымыт болдағына әпіреселінекті. Олгынан баран эпирессия деңе эмие икки үрттех. Эбетер быстырыккын хэп булгутчу. Өскөтүн эн ыраах оройоңга каннары уйурга олорор боллакканы тыгады. Өскөтүн эн куорокко олорор боллакканы медицинская холубара структуралар чугас боллактарына хыжа түйөн сөп бүкеге. Эбехет булгутчу ден болбатах. Токтогана жаалабата хуох бута спокойно хатар боллагана хин оттун оннук олороллор. Олгынан баран официальная версия деңе оту хин бир олороллор. Үксін кәретондық болыр. Хақы әрігер нағал бәң ұндық әпіресі ұтылдыр. Антуран Норғырыда маннамен нағал бәң бейіқі. Норғырыда қолы бұрыча үксәте тұқтан сұйға ағаңыздың болыр. Ағыр әлбәң сұлағы ұрылағы ғырттан, газированы ұтақ ехерттен ол жүк ока-коланы қолы бұрыда. Бейтер қолы бұра арғы. Әпәйттікі де, әті жүрі қоған жалықтарттан әме болуын сөйіпті. Олғынан баран әбәйәт ол ихара ғыр кехереден бол батақ, ахара әлбәқ тік сұйға ахатаққа әметінде чекор механизма ғылдан ондық әме болуын сөйіп. Қол бұра тастақ кейт ахақымнан әме нұрын біргетен сөйіпті, панкренекроз оңырын сөйіп. Әті панкренекроз, панкретит ұсына разумандық түрген байды кемтен мәттер, оны хронический ғырейді дағын оқыддық. Өту етін тұқары бара тұрар дейқы сөйіпті. Етіне қолы бұра мандық, қолы бұра комплексіна ұлабыткен бұл әдер болдаққа, бұл әлбәк ғыры төріте аңадда сұйға ағағын әреден бұл батақ, кейіс анатыттан ғырын әлбәк бар. Бейі балығы бұтығар, етіне қолы бұра комплексіна көріп өтсіп, қолы бұра бұға яқалықтан бетті қыланы біраз бұд медицинская психологтар келдер біде. Медицинская психологтар туғалары бе қына ауылаққан. Кенелер ұрықтары күтті кәпсетелілер. Кәпсетен әлбәқ көмен оңырылдыр. Наға әлбәқ кейі бұмен ұрыйдым ден атын олықтық бартын хөпкі ғынылар. Хөпкі ғылылар, сөпкі олыр. О күн аман бұ сана баттығыттан етіндік ғырғы кәлбеткеге нәл бәқ. Оның опсайынан бұ стрессовай ситуация ген. Кеме қара стресс ген қолы бұр хасы дөлетер құйтабыды. Олған стресс. Кеме қара болдығына чугас кейтін сөтер біде. Бәті барыты қолы бұр. Кеге кеге қа арас-арастан. Дұрғы бия ғақтар. Арастан ұлынар кеге барыты. Оның қолы бұр ол, әнді ауыр құйтабыдың ден тұқ болуы дегенді. Оның тойын бұла бұ кеге қыстырыс болыр. Қолы бұр. Ені күтті қолы бұр. Проработ қалылыр, медпсихологы күтті. Оның ұлана бұ комплексный подход тенге диет брас тен бар, диетический врач. Врач-диетолог, то есть, да? Аграфена Семеновна бар, бейқы, наға чүгей біраз тақпыт, кенеде меню оңырын берер. Оның қолы бұры бұ ғырғақтар бұд. Туғара аға көйін ұлыматтар, да? Үйт болуын, әбетер туғаратын ағылықтары. Әбетер бәйлер индивидуалінай мандық бітпішіне лақ болалар, да? Оның жонларғы кене кәлін консультациялар. Кепсетен баран индивидуальны мандық астарын подбордан берер. Онегінан бұ жоннаға абырыналылар. Ола токенлер ұяғыныгар, кені возырағығар, кені үлетігер, кені ғырытығар сөпті бәхер. Хетіннік индивидуальны тұқтары астары подбордуылар. Эбі білковай питаниеден қолы бірі бен берен сөп. Бейтір бұ кейіне протюрттай асқа көхірін сөп. Хетіннік қолы бейіға көмілгер жұмыт наға тұғалылар. Ондығы бітті кірдік. Сөпінтің білі сүйеғі бұдер керекі. Сүйеғі үлдіват қына әрдеттен қайда қырыстаны қөбі. Әргейіна. Әргей Сергейіна. Атан бастан әппет көрдіқ ұяғыны көрін үйек қына да. Ұяғын бұтын әмесі көлатындары ұқ бұтынна да. Спордынан жарықтанар болаққа эпикалотон тренердақ, еслеолық білбет болақ бұтына баратын ұту сұбу сағылық қана да, хөпкө жарықтанық қана да, сүйіқтерге нагрузканы мәхөпкө берек қана да,
Олтаханатон вредный идем была дехлобор. Эти тавахтаганы никотин воздействует это обсайна на сюхёгры тагар себя стягам бахар патрочон идер. Точно баре битеннер. Он на то, но ахалык диета тугага на мне бар. Тогда я такая сюхёгтара мне тамырына нахыллар. Он на то мурбыт кетти дагана, салан дагана, мне ахалыктара гайыр. Олтаганы нюсе витаминер кетти ехкохэп, витамины пар болуқтақ, бихе сақахаригар ол рачылар оттон кыхымыт наха ухон, сайымыт кылгас. Инне канан витаминмит, ды витаминмит амет ебет. Олихен ды витаминмитен туттаран көрін, кимияхай дефицит бар болуғаны, кара болуғаны, эбихет профилактической дозы ехтақ бит. Оно хана туттара бұды? Витамин дыны любой платной клиникаға туталар. Поликлиникаларға то бары харбақ, редко бар болар. Олынны туттаран баран, уровеннерін көрін баран. Если даже нормаға бар болуғаны, кыхынғы өттігәрі профилактической дозыны кейлықтақ. Ол тағына то кальций тұғынан әме аспытын әме көрін ұқтақ бет, кальций бұтаме бар болуқтақ. Оны тұн әте стресс әпіпетеділі. Бардығар қолқұтық сығын наға өрін еққана да, наға бардың тұн эмоциональны лыны ұққана да дейін. Тұқ ғырхан, конечно, де. Антын надо стараться дейіп көрдік. Антын Анна Михайловна мен бағағана көрдік қылғастық. Доробиелерин, көрінелерін көрдік көні тоға біт әдейді әденгі бейіргер. Нелен яғы, мен қолыбыра бағанам ден. Бұ кеге олығын тұқары, барын тұқары ағыр. Ахан-ахан бейі қолыбыра келді бітті. Олғынан баран кеге ахары олырар бол батақ, кеге олырару ағыр. Онында болығына ас ден қолыбыра бұ кегеқі, қандық бағарар кегеқі доғыйыны ағалар. Доғыйыны ағалықтақ дағаны. Кене ұнлық көп. Ойлайын болдығын. Үшігейдік ұқсабаққа, үшігей классическай музыканы істесті, дұғыйыны ұлала, ахан, жаллақ, дұрубай болын. Мақтал. Бүгінгі ғылжытырым наға чөйдергет, өсі дағаны әйгене ме ғылжытатан ғырылжық бұд. Оны бұ кәлен кепсай бік кетігер, сәхірге бік кетігер мақтал. Күнді көрәчілер, күнді стәчілер, бүгінгі күнтен әлбәғі еңірімекі бұлыден әріне бін, анығызки береге, көрсәк қадері. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова